Taoh wo chung video nainaima khe Facebook account delete mo chung taoh nainai chung le na. Taoh bre saoh ni Facebook account no saoh se mchu ya ong ha sing khe taoh bre khe delete khui ye khui khe na. Saoh ham ya ong ha sing khe taoh bre delete khui na. Facebook account delete mo chung taoh nainai chung le nai. Skang ther wo chung Facebook wo hah nai. Ro Facebook wo hah nai. Khe Facebook wo hahpai khe, Facebook wo hahpai khe, ro wo hahpai nai. Bo thri mo kethang wo hahpai nai. Ro hahpai khe setting wo hahpai nai. Boro setting wo, bo setting and privacy hingmo hah nai. Bo setting and privacy hingmo hahpai khe uchih, uchih ha setting wo hahpai nai. Ro wo, ro wo hahpai nai. Ro aro hahpai khe yang khama bai scroll khlai thanng nai. Dei khe scroll khlai thanng nai. Dei scroll khlai ye bo account ownership and control hingmo hahpai nai. Bo account ownership and control hingmo hah nai. Account ownership and control hingmo hahpai ha sing khe dei khe nuh yag phi nai. Khe uchih ha aro deactivation and deletion hingmo ro hahpai nai. Ro hahpai ha sing khe, akhe tere ro wo saoh ni Facebook account delete nai hing chung ha sing khe ro delete account hingmo hahpai nai. Ro delete account hingmo hah nai. Khe bo steh khemo ro wo, bo steh khemo wo, bo steh khemo wo click yag nai. Khe continue to account deletion hingmo se ha sing khe tere le. Nini Facebook account le delete thanng sing khe tere le. Bo khe Facebook, sini Facebook account kláima khe delete mo se. Siya pho no gbangma tong khna, siya pho no tong khna, sinai pho no tong khna. Arpho ang khe bo banomo khe siya rao ni khe banomo se. Ephon tho khakchang.